Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Чакласькиз шыр висён. Миымен ӵошатыса, туэ висисьёслэн лыдзы вить поллы будӥз. Дэбес ёросын та арын ини ГЛПС диагноз ньыль муртлы пуктэмын. Кыӵе проектъёссэс ӵектыны быгато агропромогетэн герӟаськем вузъёсысь студентъёс? Ижкарысь академия быдэс Россиысь тужгес азинлыко студентъёсты люказ. Ижкарын кылбуръёсын но крезьгуръёсын пӧлэстӥськем «Мылкыдъёсы чуръёсам» нимо ӝыт ортчиз. Ужрадэз поэзилэн дунневыл нуналэзлы сӥзизы. Борддор шобретъёсты, ковёръёсты но куон вашкала амалъёсты туала улонэ берыктӥзы шаерысь усточиос. Синэз кыскись адӟытон усьтӥськиз Йӧскалык музейын. Тулыс матэктэмен шыр висёнэн черланы кышкытлык будэ. Миымен ӵошатыса, туэ висёнъёслэн, висисьёслэн лыдзы вить поллы будӥз. Сыӵе йылпумъян лэсьтэ Роспотребнадзор. Дэбес ёросын туэ ини ГЛПС диагноз ньыль муртлы пуктэмын. Ваньзы ик соос йӧнатӥськизы ёросысьтызы эмъюртын. Азьланьтоз Елена Плотникова. Та дырлы Дэбес ёросын шыр висёнэн черлам муртъёс ваньзы ик йӧназы ни, но эмчиос сюлмасько, матэктэ тулыс. Та вакытэ югдур арысь аре лэчытгес луэ, висисьёслэн лыдзы будэ. 2016-тӥ арын та диагноз пуктэмын вал куать адямилы, 2017-тӥ арын 12 адямилы, соос пӧлын одӥгез нылпи вал. 2018-тӥ арлэн кутсконаз ньыль мурт висизы ни, кыкез висёнэз секыт ортчытӥзы, кыкез шоро-куспо. Дэбес ёросысь эмъюртын черлам муртэ бурмытыны луонлыкъёс вань, но шыр висёнэз эмъяны капчи ӧвӧл, висись муртлы стационар кулэ. Татын соослы нимысьтыз палата висъямын. Эмчиос тодэ вайыто, висёнлэсь утиськон амал одӥг: чылкытлыкез туж сак чаклано. Ӵемгес ик со висён кутске кырын утялтскыку, сикын ужаса, кӧс турынэн вырыку. Малы ке шуоно, сыӵе интыосын шыръёслэн каръёссы луо. Толалтэ шыръёс тросэн люкасько ю-тысь возён лапасъёсы. Соин отын одно ик кышкытлыклэсь утиськонъя куронъёсты чаклано. Дэбес ёросысь колхоз «Мир» гурт возёсын та ласянь ужзы ӟеч пуктэмын. Тӥни та марлевой повязкаосын ми ужаськом при кантарке, при погрузке зерна посевной дыръя и при погрузке зерна зерномётъёсын на мельницу или в другие места, потому что пыль ӝутске. Висён палэнтӥ ортчоз шуыса, буйгатсконо ӧвӧл. ГЛПС зэмзэ ик туж кышкыт чер. Соин сэрен адямиослэн улонысь кошкон учыръёссы туннэ но ӵем пумисько. Елена Плотникова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. 40 врачъёс но 12 фельдшеръёс туэ «Земский доктор» но «Земский фельдшер» программая чаклам коньдон басьтозы. Со сярысь верамын вал туннэ Кун Кенешын. Пусйыны кулэ, «Земский доктор» программа 2012-тӥ арысен ужа. Со дырысен ёрос эмъяськонниосы 538 врачъёс вуизы. 78 процентэз программая пуктэм куронъёслэн дырзы ортчем бере но ужаны кылизы ёросъёсы ик. Программалы луыса, вить ар ӵоже гурт эмъяськонниосын ӧнерчиослэн тырмытлыксы шорлыдын 16 процентлы йылӥз, нош куд-огаз 40 процентозь но вуиз. Электроезъёсты, улонниосты шунтӥсь приборъёсты, гуръёсты эскерыса возёно. Выльысь но выльысь вазисько элькунысь спасательёс шаерын улӥсьёслы. Ӵемысь ӵапак соос тылпу потонлэн мугез луо. 21-тӥ южтолэзе Дэри ёросысь Люкшудья гуртын пусъем тылпуын 26 аресъем нылкышно быриз. Нырысь валысь чакланъёсъя, мугез электропроводка. Та учыръя следствиосъя комитетлэн элькун управлениеныз чаклан уж нуиське. Туннэ элькунысь Кун Кенешын сӥлы каризы элькунлэсь дано кунмуртсэ, Удмурт АССР-лэн 11-тӥ ӧтчамезлэсь тӧрозэ Валентин Калининэз. Солы туннэ 80 арес тырмиз. Валентин Калинин 40 арлэсь кема кивалтӥз Вавож ёросысь Мичурин нимо гурт предприятиен. 70-тӥ аръёсы векаса улӥсь возёсэ вуыса, со вакчи дыр куспын сое азинлыко ужась огазеяськонлы пӧрмытӥз. Юбилярез ӟечкылазы Кун Кенешлэн но элькун кивалтэтлэн тӧроосы, депутатъёс, ӵош ужам эшъёсыз. Пусйизы, Валентин Егоровичлэн вакытэз азьпалтӥсь технологиосты уже пыртэмез быдэс Россилы адӟем карымон луиз. Но ваньмыз потэ адямиен огкыл шедьтыны быгатон бордысен, лыдъя ачиз юбиляр. Туж капчи ӧвӧл калыкын ужан. Валаны кулэ, кытчы направление сётыны. И притом адямиен тоже осторожно ужатыку. Но в те времена очень тяжёлые были, потому что ваньзы, ваньзы пуктӥзы, уехали. Куинь толэзь отказ сётыса вуимы. Куинь толэзь монэ нуллӥзы, собере кышкатӥзы. Но кышкатӥзы, подчинился, пошёл. Дано адямиослы кивоштӥсьёсты будэто гурт возёсъя Ижкарысь академиын. Татысь студентъёс кема аръёс ӵоже ини агропромогетэз азинтонэн герӟаськем ӵектосъёс вордыны тыршо. Та нуналъёсы кылдытэм проектъёссэс соос утизы Россия конференциын. Ужрад академи юртын ортчиз. Ӝужам ю-тысь дась витамин пудолы но, курегъёслы но. Сое быдэс ар ӵоже будэтыны ӵектэ Иван Беляев. Нош будэтон понна пияш интызэ но, амалзэ но чаклаз ни. Та светодиодная осветительная установка кулэ будэтыны вож сиёнэз курегъёслы, пудо-животъёслы. Нош Кирилл Долганов мукет ӵектос бордын ужа. Эскере, мар улсын кидысъёслэн ӟечлыксы будэ. Ми утчаськом, разной дозаосын сое облучатӥськом, учкиськом, кудӥз умойгес потоз, кудӥз чебергес будоз, сэре быръиськом со дозаез, кудӥз милемлы тужгес но яра. Гурт удысъя академиысь пияшъёс ӵектосъёсынызы студентъёслэн огъя Россия конференциязы пырисько. Ужрад академиын ортче. Егитъёс отчы 800 пала ӵектосъёсынызы вуизы. Та секциосын кылзамын луозы 80-лэсь ятыр научной докладъёс. Вераны кулэ, та арын туж активно пырисько конференцилэн ужаз пӧртэм регионъёсысь студентъёс но. Кылсярысь, Ставропольысь, Волгоградысь, Башкириысь, Екатеринбургысь студентъёс. Конференцилэн йылпумъянъёсызъя тужгес усто ӵектосъёсты кылдытӥсь егитъёс Москвае мынозы. Отын гурт удысысь егит ӧнерчиослэн огъя Россия слётсы ортчоз. Лиана Слесарева, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитъёслэсь Кун Кенеш бордын ужась парламентсэс кылдытонъя конкурслэн кыкетӥ люкетэз кутскиз. Ӵошатсконэз радъясь улосвыл ӧрие 70 адямилэсь ужкагазъёс вуизы. Кандидатъёс пӧлысь бадӟым люкетэз ас мылкыд каремзыя куриськон гожтӥзы. 28 процентсэ егитъёслэн мерлыко огазеяськонъёссы ӵектӥзы. Парламентарий луыны мылкыд карисьёс пӧлын тужгес трос УдГУ-ын дышетскисьёс, озьы ик Ижкарысь эм академиысь, ИжГТУ-ысь студентъёс. Табере кандидатъёс проектъёссэс конкурсъя улосвыл ӧри азьын утьыны кулэ луозы. Йылпумъянъёсъя рейтинг кылдытӥськоз. Тужгес трос балл люкам 30 адями егитъёслэн парламентазы пыртэмын луоз. Сомында ик кандидатъёсты каръёсысь но ёросъёсысь егитъёслэн парламентъёссы ӵектозы. Егитъёслэн элькун парламентсылэн азьвыл ӧтчамезлэн ӵектонэз катлы пӧрмыны быгатоз. Удмуртиын уретыны чаклало быдэ вуэмъёслы электрон сигаретъёсты но вейпъёсты вузанэз быдэ вуэмтослы. Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Надежда Михайлова пусйиз, катэз туэ куартолэзе кутыны быгатозы ни. Эскеронъёс возьматӥзы: пар поттӥсь электрон тӥрлык адямилэн тыосыз но шокан ёзвиосыз вылын аламаен шӧдӥське. Соос пӧртэм черъёслы нюръяськон кужымзэс ыштыны кутско. Кат кутэмын луиз ке, быдэ вуымтэос таӵе кысконэз киоскъёсысь но вузкаронъёсысь басьяны уз быгатэ ни. Та выллем кат ӵектос али эскериське мукет улосъёсын но, Россия Кун Думаын но, ивортӥз Надежда Михайлова. Юртъёсты рос-прос выльдонъя списоке 250 трос квартираем юртъёс пыртэмын. Тулыс отчы эшшо 130-эз ватсаськоз на. Тодыны, пыремын-а юрт списоке яке ӧвӧл, быгатэ котькудӥз адями. Со понна коркаосты выльдонъя фондэ вазиськоно. Татын списокез возьматэм сяна валэктозы, кызьы кылдытӥське юртъёсты выльдонъя фонд, вералозы люкаськем но уже кутэм коньдонъя иворез. Таиз ивортонмы Ижкарысь Устинов но Индустрия ёросъёсын улӥсьёслы но Октябрь но Первомай ёросъёсысь кӧня ке юртъёсысь квартира кузёослы. 26-тӥ южтолэзе шуныт сётон огъетэз эскеронлэн кыкетӥ люкетэз кутскоз. Ӧнерчиос ужазы уранин буёлэз кутозы. Солы луыса капчиен шедьтыны луэ шуныт сётон гумыослэсь изъянмем интыоссэ. Уксын вералом, буёл квартираосысь кранъёстӥ лыктӥсь вуэз буяны кулэ ӧвӧл. Но сыӵе учырез дорады шараяды ке, кранысь вож буёло ву бызьыны кутскиз ке, одно вазиськоно управляющей компание. Ижкарысь урамъёс бадӟым автомашинаослы оштолэзьлы ворсамын луозы. Пуктэт кутэмын кар кивалтӥсен. Вуж кагазын пусъемын: урамъёстӥ ортчыны уз быгатэ секталазыя тупатэм нормаез ортчем бадӟым автомашинаос. Алон улэ уг сюро калык куспо грузъёсты нуллӥсь автомашинаос, автобусъёс, троллейбусъёс, сиён-юон, эмъюм, эстӥськон, почта нуллӥсь машинаос. Озьы ик ужкагазын нимаз пусъемын: 20-тӥ куартолэзьысен 31-тӥ гудырик кошконозь дыр но. Та куинь толэзьёсы но бадӟым автомашинаослэн Ижкартӥ ветлэмзы уз луы, термометръёс 32 градус пӧсь возьматӥзы ке. Комсомоллы 100 ар. Егитъёслэн огазеяськонзылэн дауръем юбилеезлы сӥзьыса, туэ элькунамы трос ужрадъёс чакламын. Туннэ оргкомитетлэн нырысетӥ кенешонэз ортчиз. Отчы люкаськизы комсомол огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз. Котырес ӝӧк сьӧрын эскеризы юбилей арен герӟаськем ужпумъёсты но соосты улонэ пыӵатон амалъёсты. Газетъёсты уже кутыны, чтобы районной газетъёсын, тани милям уже «Удмурт правда» газетын страница мынэ ини декабрь толэзьысен, ну, толэзьлы кык пол страница потэ, кытын возьматӥськом и хроникаез комсомоллэн улонысьтыз асьме улос вылысьтымы, шаерысьтымы. Озьы ик куриськом районъёсын но сыӵе газетъёсын мед луозы, многотиражкаос но вань на куд-огаз, отын но мед потозы сыӵе страницаос. Со сяна, элькунысьтымы вань каръёсын но ёросъёсын радъямын луозы адӟытонъёс, комсомоллэн ветеранъёсыныз пумиськонъёс. Огазеяськонлэн 100 арезлы сӥзьыса аллея мертыны чакламын. Йылпумъяськоз юбилей ар октябрь толэзе бадӟым конференциен. Удмурт кылын шонер гожъяськыны быгатонэз Удмуртиысь 67 площадкаосын эскерыны луоз. Удмурт диктант гожтозы шаермылэн палэназ но. Туэ Татарстанын, Башкортостанын, Пермь шаерын но Марий Элын 19 интыос юнматэмын. Со пӧлысь тужгес трос, 11 площадка, Татарстанын радъяськоз. Милям ёросамы куать удмурт школаос, и куать удмурт школа ик со ваньмыз со бадӟым диктантэз ортчытозы. Вот со ответственной адямиос, мар каремын, со удмурт кылын дышетӥсьёс диктантэз лыдӟозы. И мылкыд карись анайёс, атайёс, шуом, пинал нылъёс но дышетскисьёс, соос ваньзы диктантэ пыриськыны быгатозы. Поэзилэн дунневыл нуналэзлы сӥзьыса шаерамы но Ижкарын пӧртэм ужрадъёс ортчизы. Егит кылбурчиосын пумиськон радъяз Удмурт кун университетысь лыдӟиськонни но. Кылбуръёсын но крезьгуръёсын пӧлыстӥськем «Мылкыдъёсы чуръёсам» нимо ӝытын поэзия нырысь вамышъёс лэсьтӥсь авторъёслэн но та удысын югмыт сылӥсь кылбурчиослэн ужъёссы чузъяськизы. Котькуд ӵукна со масказэ дӥся, со суреда чилясь синъёс но пальпотон. Лултэк мугор мынэ ульча кузя, со тон. Евгения Корепановалэн кылбур чуръёсыз пӧсь вуато. Нылмурт ас азяз но, лыдӟисьёс азе но пуктэ юан: малы вордӥськид та дунне вылэ, астэ возьматыны яке дуннеез чебергес карыны? Туала дунне сярысь, общество сярысь мынам малпанъёсы, кудъёсыз сӥземын кыӵе ке но адямиослы. Таӵе темаос борды басьтӥсько тросэз туала егит кылбурасьёс. Анна Бурдиналэн но «Гоӵетыса» нимо бичетаз яратон лирикаен ӵош шӧдскымон инты басьто адями но инкуазь, гурт но глобализаци темаос. Тросэз егит гожъясьёс сямен, Анна но утча туала поэзиын аслэсьтыз сюрессэ. Сюресъёс сӥньысъёс кыстӥсько азьлане, кытӥ ке ӟукмасько ветлӥсьсэс сураса. Мон но дыр со ветлӥсь утчасько сюресме, утчасько тупасьсэ ышыны кышкаса. Сюлэмам шумпотӥ мон Лена Виноградоваез берло дыре, со ышиз кадь ни вал, выльысь лыдӟи, учки, сюлэмез бугыртӥз кадь. Озьы ик Настя Шумиловалэн кылбуръёсыз, али егит авторъёс, соос сярысь кенешын вераськон ӝутскылӥз, пӧртэм асьме ужрадъёсын возьматлӥмы, егитъёс будо, кудъёсыз ас куаразэс утчаны тыршо. Егит гожъясьёс понна котьку кулэ визьнод сётӥсь адями. Азьвыл аръёсы та ужез быдэстэк ӧй вал писательёслэн огазеяськонзы, туэ со аналтэмын. Соин таӵе пумиськонъёс, ваче син вераськонъёс, шара лыдӟонъёс егит гожъясьёс понна асьсэды эскерон, янгышъёссэс тупатон выллем луо. Огласянь, туала вакытэ мыным потэ, сыӵе кылбуретлы, кылбуретэн тунсыкъяськон вань, егитъёс асьсэос лыдӟисько, гожъясько, но вот со мукет ласянь ке учконо, и вот кин гожъяське, со ик лыдӟиське. Поэзия адямилэсь лулпушсэ чылкытатэ, нош кылбурасьёс лыкто та дуннее улонэз чебергес карыны. Удмурт поэзилэн но яркыт сиосыз сӥземын котырысь улонмес ӟечен тырмытыны. Нош сое кылымон карон понна лыдӟисьёсын пумиськонъёс ӵемгес радъяно. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бурдур шобретъёсты, ковёръёсты куон вашкала амалъёсты туала улонэ берыктӥзы шаерысь усточиос. Уж трос лэсьтэмын вал: книгаос лыдӟем сяна, потамын экспедициосы учкемын, чакламын песянай сандыкъёсын утиськем ужъёс. Нош йылпумъянъёсъя синъёсты кыскись паймытӥсь ужъёс кылдытэмын. Быдэстэмын вал 30 ковёр. Ваньмыз со лэсьтэмын, тросэз лэсьтэмын вашкала ковёръёсъя. Но вань куд-ог ужъёс, кудъёсыз традициосты чакласа лэсьтэмын ни виль кыӵе ке вариантъёс. Удмуртиысь ковёръёс ӵектос бордын ёросъёсысь 23 кибашлы юртъёс ужазы. Ковёръёсты адӟыны луэ Йӧскалык музейын. Куэм ужъёс туж пӧртэмесь пӧрмизы. Уго котькуд ёросын соослы гинэ тупась амалъёс, пыжъёс, буёлъёс кутӥсько. Ӧнерчиос пусъё: векчи борддор шобретъёс пумиськыло Япониын но Америкаын, но удмурт ужъёс быдэстон амалъёсынызы трослы секытгес луо. Туннэ та ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.